Corner, Thali. Corner. Corner, Thailu. Corner kick. Tawui Student Union wui jersey number 15. Jersey number 15 na thaikida leile, corner kick. Corner kick, Choitharwui jersey number 15. 15 na thaikida leile. Ta, soda khaza. Goal attempt 10 sāhaira. Goal attempt. CSU pāshina goal attempt. LKL 2, CSU 1. Lungreiphung Student pāshina goal attempt 13. Oh, Lungreiphung pāshina yere. Actually, semi-final, CSU, Choithar Student Union versus Lungreiphung Student Union, ngareolaga Lungreiphung Student na 2, kala Choithar Student Union na 1. Semi-final. Anishi match hi Lungreiphung Student Union na mihaira, goal 2, 1, nana yara. Lungreiphung Student Union pāshina 2, kala Choithar Student Union 1. Goal lead, nana yara. Choithar Student Union pāshina. Video do. Yospa, yospa.